Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис авакцинақәеи ахәыҷқәа иртәу егьырҭ ахәшәқәеи рыҵәахразы архьшәашәагақәа рыла Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра еиқәнаршәеит. Ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаатит «Хаҭалатәи аколлекциа» захьӡу ацәыргақәҵа, иааидкыланы араҟа шәусумҭак инареиҳаны иӡыргоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иацнаҵоит араионқәа рҿы ашкол аушьҭымҭацәа злахәу аилатәарақәа рымҩаԥгара. Мшаԥымза 10 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла алхрақәа мҩаԥысит. Иҟоу алҵшәақәа рыла аҩбатәи атурахь инеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахадас иҟаз Анатоли Бибилови апартиа «Аныхас» анапхгаҩы Алан Гаглоеви. Аҩбатәи атур азгәаҭоуп мшаԥымза 24 рзы. Иааидкыланы алхрақәа ирылахәын 82 процент инацны ауааԥсыра. Азакәан инақәыршәаны имҩаԥысит аилагарақәа ҳәа акагь азгәаҭамызт, зынӡа атәыла ахадас иҟаларазы хәҩык акандидатцәа ықәгылан. На всех избирательных участках, на которых мы были, мы непосредственно отдельно спрашивали у всех наблюдателей от кандидатов, есть ли у них какие-либо замечания, какие-то вопросы, которые, может быть, возникли у них в ходе наблюдения за избирательным процессом. Ни от одного из наблюдателей по избирательным участкам, по которым мы были, мы не услышали никаких каких-либо замечаний по процессу голосования. Также хотелось бы поблагодарить Центральную избирательную комиссию Республики Южная Осетия в лице председателя за столь тёплый приём нашей делегации. И очень хочется выразить отдельную признательность также и всем, также другим коллегам, членам ЦИК. И очень будем рады видеть их у себя также во время наших, уж, надеемся, предстоящих уже в последующем выборах. Мне хотелось бы поздравить народ Южной Осетии с сегодняшним днём. Это всё-таки историческое событие, когда народ Южной Осетии самостоятельно имеет право и делает это, определяет своё будущее. И на этом нелёгком пути я желаю всему народу Южной Осетии процветания, благополучия, и чтобы сегодняшний день определил дальнейшее развитие республики в самом лучшем виде. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы иаԥҵахоит ауаажәларратә хеилак. Лаҵарамзазы иазгәаҭоуп раԥхьатәи аизара амҩаԥгара. Ауаажәларратә хеилак аилазаараҿы иҟалоит адәныҟатәи аполитика аекспертцәа, аԥышәа змоу аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ажурналистцәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, ахеилак аҿы адәныҟатәи аполитиказы иеиуеиԥшым агәаанагарақәа ирзааҭгылахоит. Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Баграт Хәытабеи Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Феисал Мигдади еиԥылеит. Уаҟа ирылацәажәеит ҩганктәи аусеицура иадҳәалоу иеиуеиԥшым азҵаарақәа. Феисал Мигдад Баграт Хәытаба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсни Шьамтәылеи реизыҟазаашьақәа рзы имҩаԥырго аусуразы. Аиԥылараҿы инаҵшьны иазааҭгылан аҩ-ҳәынҭқаррак Урыстәыла аганахьала реизыҟазаашьақәа иҵегьы рырӷәӷәара акыр ишахадоу. Баграт Хәытаба Аԥсни Шьамтәылеи реимадара азҵаара дазааҭгыло иҳәеит, цәыббрамзазы аекономикеи ахәаахәҭреи, аҵарадырреи акультуреи рхырхарҭақәа рыла имҩаԥгахо аилатәара азҿлымҳара шарҭо Аԥсны анапхгара. Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр иазгәеиҭеит Аԥсни Шьамтәылеи ринвестициатә форум амҩаԥгара дшадгыло. Убри аан Аԥснытәи иколлегеи иареи реиԥыларазы агәыӷра ааирԥшит. Жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис ахаҭарнакцәа Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра изныкымкәа иацхраахьеит. Уажәазы авакцинақәеи ахәыҷқәа иртәу егьырҭ ахәшәқәеи рыҵәахразы архьшәашәагақәа аанахәеит. Убасгьы афонд абзоурала Гагратәи амедицинатә коллеџьқәа ҩба рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан. Абас еиԥш аусурақәа мҩаԥган Аҟәатәи амедицинатә коллеџь ахыбраҿгьы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахәыҷтәы фонд Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ашҟа иаанагеит иҷыдоу архьшәашәагақәа. Урҭ ирҭаҵаны иуҵәахыр ауеит авакцинақәеи ахәыҷқәа иртәу егьырҭ ахәшәқәеи. Арҭ амыругақәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Дара еихшахоит ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи ақыҭақәеи рышҟа. Авакцинақәа ахьаҳҵәахуа, авакцинақәа зҭаҳҵо, даара ацхыраара бзианы иҳауеит. Иахьа мацара акәӡам ари ианаарго, уи аԥхьагьы иаҳзааргахьан. ацхыраара иахьагьы иаҿуп. Абри иааргаз еиҟәшаны ақыҭақәа, агородқәа рахь, абольницақәа рахь ираҳҭоит, ахәшәқәа ҭарҵоит, ахәшәқәа ахьчоит. Цырала абри иаҳбо, абыржәы иаҳбо даара ирацәаны ацхыраара ду ҳзыҟарҵеит. Иазгәаҭатәуп архьшәагагатә мыругақәа зегьы ЮНИСЕФ ахарџьала ишаахәо. Аҟәатәи амедицинатә коллеџь ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟеижьҭеи акыр шықәсқәа ҵуан. Ари аус рнапы аларкит ЮНИСЕФ ахаҭарнакцәа. Араҟа убасгьы ацхыраара ҟарҵеит еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара арегионалтә программа ахаҭарнакцәа. Дара имҩаԥыргоз аусурақәа хықәкыс ирыман Аԥсны абжьаратәи азанааҭдырратә ҵарадырра ахаҭабзиара ашьҭыхра. Астудентцәа 440-ҩык иреиҵамкәа иҟоуп, еиуеиԥшым аҟәшақәа ыҟоуп, иҳалшо ала, ус абас напыла идырбо егьиу абраанӡа ҳааит. Нас атеориа ианалгалак, апрактика ҳәа ахәышәтәырҭақәа рахь ирышьҭуеит. Абри иалгаз аибашьраангьы рхы бзианы иаадырԥшит, Дасаниа Мадина ҳәа зегьы дырдыруеит, абри Гәдоуҭа аковид ҟәшаҿы реанимациа деиҳабуп. Абра далгеит ахәыҷы, сыкласс аҿы дтәан. Убас сгәы иаанагоит, абыржәы абарҭ иҳарҭаз ацхыраара арҵаҩцәа рхы иархәаны, рдырра иацлап ҳәа ус шыҟоу. Абри зегьы ириашаны иҟарҵеит. Ну, аҩбатәи аихагылоуп иҟарҵаз. Аха актәи ҟарҵозар мап ҳкрым. Аҟәатәи амедицинатә коллеџь актәи аихагылаҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аҭахны иҟоуп. Ҳаԥхьаҟа ари аус анагӡара ЮНИСЕФ ахаҭарнакцәа рҽазыркып ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Даур Инаԥшьба, Ҭемур Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иалх узанааҭ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иацнаҵоит араионқәа рҿы ашкол аушьҭымҭацәа злахәу аилатәарақәа рымҩаԥгара. Урҭ хықәкыс ирымоуп аҿар рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭара. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа арҵаҩцәа Очамчыра араион иаҭааит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟоу афакультетқәа, урҭ ирыҵаркуа аҟәшақәа, аҭалараан иҭитәу амаҭәарқәа уҳәа инарҭбаауа аинформациа иазааҭгылеит аиԥылараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаԥсыуазтәуа, зегь раԥхьаӡа иргылан иашьагәыҭоу афилологиатә факультет ауп. Зегь иреиҳау факультетуп иара. Уа занааҭқәа иҳамоу иреиуоуп раԥхьаӡа иргылан аԥсуа бызшәеи алитературеи, нас аԥсуа бызшәа иаԥсыуам ашколқәа рзы ҳәа иҟоу, нас аиҭагареи акоммуникациатә еимадарақәеи захьӡу. Уаҟа егьырҭ ртәы еилкаауп уи, сара ирыҵаркуа жәдыруеит, абри азанааҭ иаҵанакуа шәасҳәар сҭахуп, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарратә бызшәа анҳадаҳкыла нахыс даараӡа иактуалхеит абри аиҭагара аус. Уи адагьы англыз бызшәа уахь иаҵанакуеит, анемец бызшәа уахь иаҵанакуеит, ажурналистика зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп имариам аус, азанааҭ алхра. Уи ибзиан иазхәыцны, ишәаны, изаны, ҭакԥхықәрала иазнеир ауп. Убри аан ихадоуп аӡәы ирабжьа иго акәымкәа, ргәы ззыҳәо, ԥсабарала еиҳа ирзааигәоу азанааҭ алхра. Ажәлар рҿахәы зҳәо ажурналист иоуп. Ажәлар рҿахәы, ажәлар ирызназго ажурналист иоуп. Убри аҟынтәи ажурналистика иҭаларц зҭаху ҳшәыҳәоит, абра иахьа сара сыҟанаҵы, азҵаарақәа сышәҭар рҭак ҟасҵоит. Аус ахызуа акафедра, уи аԥсуа бызшәа ҳауниверситет зегьы иӡырҵо кафедроуп. Акыр шықәса ҵуеит уажәшьҭа, иарбан факультетзаалакгьы аурыс сектор ахь иҭало, иахысуеит аԥсуа бызшәа аҵара. Урҭ ҩышықәса иҵаны, нас аҳәынҭқарратә бызшәа арҭоит. Аекзаменқәа раԥхьа, ауниверситет ахь аҭаларазы ашәҟәқәа аналарҵо, раԥхьа иргыланы, арзаҳал анырҩлак ирышьҭоит аиҿцәажәарахь. Афилологиатә, агранџьныртә, афизика-математикатә, апедагогикатә, аекономикатә, аҭоурыхтә уҳәа афакультетқәа рҿы аҵара апроцесс шеиҿкаау атәы иазааҭгылеит аиԥылараҿы. Ԥсышәала иҳамоуп амаҭәарқәа ирацәаны, Урыстәыла аҭоурых ԥсышәала актәи акурс инаркны саԥхьоит сара хаҭала. Убри азы аҳәынҭқарратә абызшәа ҳфакультет аҿы даара иацклаԥшны, иахәаԥшуа, иадгыло иҟоуп. Исҳәарц исҭаху убриоуп, сара салаҽхәартә иҟоуп, ҩышықәса ҳааӡомызт, аха ҳара ҳфакультет аҿы Очамчыра араион 24-ҩык ахәыҷқәа иалгаз, ақыҭа хәыҷқәа, ақалақь хәыҷқәа иахьа аҵара ишырҵо, ҭоурых факультет аҿы. Актәи акурс аҿгьы иҳамоуп ҳара Очамчыра иалгаз, хаҭала ақалақь иалгаз, аԥсуа школ иалгаз ахәыҷқәагьы. Уи даара ҳаргәырӷьартә иҟоуп. Аиԥылараҿы иҳәан сынтәагьы ишымҩаԥысуа аҳаракыра «Амҩа» захьӡу ашкол аушьҭымҭацәа злахәхо олимпиада, иара алаҵара 13 инаркны 15-нӡа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аиааира зго аҿар ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа хәыда-ԥсада иахыԥхьаӡалахоит. Аушьҭымҭацәа рзы ари лшара бзиоуп. Сара занааҭс иаласхыз саиуристатәоуп. Даҽа азыҟаҵарахьгьы сныҟәоит, аолимпиадақәа ану, убрахь схы алсырхәоит, убри азанааҭ гәыкала сахьцоит сара. Убри иалысхит. Сара даараӡа исгәаԥхеит иахьа абас зегьы ахьеизаз, насгьы азҵаарақәа сымаз аҭак ҟарҵеит дара. Аиԥылара иалахәыз ашкол хәыҷқәа рҽыззыркырц рҭаху азанааҭқәа ртәы еиҭарҳәеит. Сара иаласхит азанааҭ афилологиатә факультет аурыс сектор. Убра салгарц сҭахуп, ашкол аҿы аус зулартә еиԥш, арҵаҩы сылҿцәажәеит. Уи сзеиҭалҳәеит сахьҭалаша аԥышәарақәа анысҵиуа иҟаҵатәу, еиҭаҳәатәу, схы шымҩаԥызгаша ҳәа убас егьырҭ. Исҭахыз сауит аинформациа, сгәы иаанагоит адизайнер интериер иалысхит ҳәа, уажәыҵәҟьа салагоит апрель анҵәамҭа азыҳәан аҽазааӡара. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭаҿы ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи еицәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан, аушьҭымҭацәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак роуан. Уи инаҷыданы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭаларц зҭаху уахь инеины акафедрақәа рҿы аинформациа роур рылшоит. Сара сҭалар сҭахуп медицинская биохимиа, сагьалган убри азанааҭ ала алабораториаҿы аусура салагар сҭахуп, насгьы ара ҳахьааиз ала сара ирацәаны аинформациа соуеит, сара сгәы иаанагоит убри аинформациа схы иасырхәаны иахьысҭаху абри аолимпиада ала иаҟало сҭаларц сҭахуп, сгәы иаанагоит иагьсылшоит ҳәа. Афилологиатә факультет аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Аџьынџьал Очамчыра араион аҵараҟәша ҳамҭас ашәҟәқәа алҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаатит «Хаҭалатәи аколлекциа» захьӡу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Ҳтәылаҿы иара раԥхьатәиуп, уи еиднакылеит шәусумҭак инареиҳаны. Ацәыргақәҵа иабзоураны ахатәы коллекциақәа рҿы иҟаз еицырдыруа ҳсахьаҭыхыҩцәа русумҭа лыԥшаахқәа аҟазара абзиабаҩцәа аӡәырҩы ирбартә аҭагылазаашьа роуит. Иара ҳәаақәҵаҩцәас, еиҿкааҩцәас иамоуп Баҭал Кәабахиеи Эльвира Арсалиаԥҳаи. Иаарту ацәыргақәҵаҿы раԥхьаӡа акәны иӡыргоуп хаҭалатәи аколлекциақәа рҟны иҵәаху асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Дара иаадырԥшуеит аҵыхәтәантәи ашәышықәса ирыҵаркуа аамҭа ахәҭак. Ацәыргақәҵахь инагоуп Александр Шервашиӡе, Михаил Шемиакин, Васили Кантариов, Ольга Брендель русумҭақәа. Ҳаамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ракәзар, имаҷзаргьы иӡырго ыҟоуп. Ацәыргақәҵа аартуа уи аҳәаақәҵаҩ Эльвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит ари аус мҩаԥгатә хықәкыс ишамоу акультуратә ҭынха аӡыргара. Иахьа ҳара ҳзы даара акрызҵазкуа мшуп ацәыргақәҵа ахатәы коллекциа аартра. 2021 шықәса рзы ҳара, Баҭал Кобахьиеи сареи, апроект азыҟаҳҵеит, «Амшра» ауаажәларратә фонд ҳрыҳәеит иҳадгыларц абас еиԥш ацәыргақәҵа ду, ахатәы коллекциақәа мацара рыла еиҿкаау азал аҿ, ацәыргақәҵа зал аҿы еидҳарбарц. Егьырҭ ацәыргақәҵақәа излареиԥшым, араҟа асахьаҭыхыҩцәа, ҳәарада, русумҭақәа рыдагьы, араҟа ихаҿсахьа убар ҟалоит аколлекционер, аизгаҩ, шықәсы рацәала аколлекциа еизызгоз. Ацәыргақәҵаҿ иӡырган Баҭал Кобахьиа иколлекциа аҟынтә асахьақәа. Ахра Аџьынџьал, Адгәыр Ӡиӡариа, Леуарса Быҭәба уҳәа русумҭақәа реидкылара Баҭал Кобахьиа 10 шықәсала даҿын. Иара агәыӷра имоуп урҭ рцәыргақәҵара алыршахап ҳәа аҳәынҭқарратә асахьаҭыхратә галереиаҿы. Уи алагьы иколлекциа еиднакыло аусумҭақәа аӡәырҩы ирбартә иҟалоит. Сколлекциа 40 шықәса аҟара ҵуеит салагеижьҭеи. Усҟан сызгәалашәоит, ҳа ҳҿаран, ну, сҩызцәа зегьы академиахь инаргаӡомызт, абра аҟәараҟны ма иаҳдҳарбон. Убысҟан салагеит сара еизызгон, усҟан дара ахьӡ рыман Сухумский авангард ҳәа. Адгәыр Ӡиӡариа, Шакруба Кучава, Шенгелаиа, Баяджан Сангалов, Леварса Бутба, дара ирацәаны иҟан. Урҭ рҩымҭақәа Метрополитен музеи аҟны иҟоуп, Прадо уҭахар, Испаниа иҟоуп, Москва, Пушкински музеи, ну, ирацәаны иҟоуп. Ҳаҟны ирацәаны иҟаӡам урҭ русумҭақәа, избанзар усҟан иаархәаӡомызт дара иҟарҵоз, аха акыр ыҟоуп. Ну, убри иазкны убысҟан салагеит. Хаҭалатәи аколлекциақәа рҟынтә асахьақәа рӡыргара апроект аиҿкаара ҵак ду змоу усмҩаԥгатәуп ҳәа азгәеиҭеит ацәыргақәҵа иаҭааз акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Абас иаарласны сылаԥш ахызгеит абри иахьа иааҳарту ацәыргақәҵа. Даара ҵак ду амоуп. Аҵак ду амоуп, избанзар абра ихшьу аусумҭақәа, иарбанзаалакгьы агалереиа, иреиӷьӡоу агалереиақәа рҿы иахьа адунеиаҿ инаганы ихушьыргьы акала уацәыԥхашьо иҟаӡам. Арҭ Аԥсны аҟазара мацара акәӡам, амилаҭ рыхьӡала адунеитә ҟазара зҭоурых аланагалаз усумҭақәоуп абра ихшьу. Апроект хықәкыс иамоуп хаҭалатәи аколлекциақәа рҿы иҵәаху асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа зегьы ирбартә аҟаҵара, избанзар дара аҭоурыхтәи асахьаркыратәи ҵакы рымоуп. Иара убас аусмҩаԥгатә ахықәкқәа иреиуоуп культуратә ҭынхак аҳасабала арҭ аусумҭақәа рцәыргақәҵара. Апроект анагӡара алыршахеит аԥсуа уаажәлар раҿиаразы афонд «Амшра» адгыларала. Хаҭалатәи аколлекциа захьӡу ацәыргақәҵаҿы иӡырго асахьақәа збарц зҭаху рзы уи аартызаауеит мшаԥымза 22-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 12 рзы Жәлар Реизара абыжьбатәи аԥхьара раԥхьатәи аилатәара мҩаԥгахоит. Уи мҩаԥысуеит аминистрцәа реилазаара азал аҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 6–11, ҽынла 7–12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.